Go. Bonani ke baphulaphuli uyalazi ke ikhaya elingenandwendwe ayilokhaya Fondini silapha ke Fondini sindwendwelwe apha ngilomfo sifuna kasitacisele kabanzi ukuba ungubani usukaphi udume ngantoni uphethe ntoni njengoba besesishilo ke we are black sisepha ke emabaleni nabo bonke abantu esathi sibabize ke namhlanje sifuna ke mbukele naxa bezabathi qhabaqhaba besixelela ngabo umuntu ezicacisa abanzi zeni bezindlebe ubhuti ke uzazichaza futhi molo bhuti bendifuna ukuthi ke baphulaphuli njeba ekhona ubhuti siya lo bhuti mani ubhuti osimfutshane kubhuti onoqoqosho ekhayeni apha hlala khona ebantwaneni kuthiwa uzele Fondini ngaba inyani leyo bhuti wami ndilithathe lithuba ndibulele kakhulu ngoba usindwendwele kwikhasi lethu sisipage apho okanye mandithi i-radio station esakhulayo siyabafuna abantu abanje people with i-talents ezithile the creatives zalapha e-Eastern Cape zizosindwendwela njengoba besindwendwela ngobhutsiya ubhutsiya uzasixelela bubanzi wena mntakwethu ngejeni ayihambileyo bhutsiya uqale njani uba yile nto uyiyo bendifuna ukuthi ke baphulaphuli ningayiqwalasela ikalanye lento nijonge macala ukuba simphile ke ithuba loba azoba nathi namhlanje enkosi bye bye bhuti thina ke we are out thank you